Después de aterrizar en Punta Arenas, fuimos a la Laguna Sofía, cerca de Puerto Natales. Pudimos descansar, bañarnos y andar a caballo. Y llegamos a Cerro Castillo. Allá nos encontramos con una fiesta típicamente magallánica, en la que chilenos y argentinos comparten como hermanos. Las jineteadas fueron el centro de la celebración. Mientras los gauchos montaban a caballo, los payadores animaban la fiesta con su música. Si una copla bien sencilla, en la guitarra de coro, si yo lo veo a Mancilla, en orquestado en el toro, claro le quiero cantar, y el arte que fue el espejo, si vuelvo para atrás de los años, la experiencia es un reflejo. Ahí conocimos a Jonathan, un talentoso payador de Cerro Castillo, que improvisando con la paya nos habló de felicidad. Gracias. Me gustaría que pudieras expresar qué crees tú que nos hace falta a los chilenos para ser más felices. Me gustaría que... ¿Qué nos falta a los chilenos? Eso, ¿qué nos hace falta? Como para encontrar la felicidad plena o hacer lo que tú decías. Así que, bueno. Si pollo tú me preguntas, en este momento ameno, que nos falta para ser feliz, pues a todos los chilenos, yo que te puedo responder, poniendo todo el empeño, nos falta vivir nuestra vida solo para cumplir nuestro sueño. Querer tanto al país, déjeme que un verso le enfrasque, si somos un país tan lindo, no alabemos tanto al yanqui. Querámonos por chileno, y es justo que desembuche el respeto también para ese pueblo mapuche. Claro que sí hay que cantar, y el canto que colma a ti, la felicidad la tenemos en todo este país. Desde Arica a Magallanes, con un afecto tamaño, no importa la grandeza de los sueños, no importan los pocos años. Claro, hay que tener ganas, y este verso que se encuadre, el respeto por los adultos, tanto la madre o el padre, respeto por los hermanos, y aquí yo le debo un trino, vivir la vida tranquilo y dejar en paz al vecino. Vivir esa vida propia y en un momento ameno es cumplir nuestro sueño, hermano. Eso nos falta a los chilenos. Yo creo que eso nos falta, vivir nuestra propia vida y no preocuparnos de... Gracias. Y no preocuparnos tanto, como se dice, del vecino, de vivir la vida del vecino. Preocuparnos de nuestra vida y encontrar más o menos la felicidad propia. Si nombré al pollo y este verso lo entablé, pues detrás de la cámara, amigo, está mi amigo José. Claro, quiero así cantarle, y el verso que se desafa con la guitarra diría otro verso que no es estafa. Si es pa' cantarle a mi amigo, con la cámara diría, no es la cara visible, pero le dejo la poesía por este puñado de amigos y hablando con claridad. Un saludo bien gauchazo, ruta de la felicidad.